Jisu Kristo buprofaino abo kebo soimanya. Asal be ajora buprofaino abo kebo soimanya. Sukna hani suari rupuya. Sajla buya. Apa simisi abo soimanno. Matai chapter 24 verse 36. Subrani salsi ko khai kisap fainai. Asalo nokakrum sawi kemawi thangnai. Nokani saldar tei atuk tilirok khamai thangbainai. Sungsarbai bina aro domani bebak nok mawi thangbainai. 2 Peter chapter 3 verse 10. Asal bai ajora buprofain abu kiba soimanya. Sukna hani swari robuya. Sajla buya. Apa simise apa soimano. Kuski tongdi sisoi tongdi. Asal buprofaino narok soimanya. Mark chapter 13 verse 32-33. Ajorawo warok sakni kaham simi nainai. Rangni bagi kamainai. O kotor sanai. Suknai. Warok lasiri nai. Umap hani kop raya nai. Hambai ria nai. Banjur no surya nai. Warok khairukia nai. Maya saya nai. O kotor sanai. Bebagono yat play ham sukrung nai. Borok kahamno nai slenai. Borok bandi nai. Yang wansu gyawai samung tangnai. Kungsu bitor sanai. Borok kaito na hamjak gyawai. Tong thoksak thokno hamjak koknai. 2 Timothy chapter 3 verse 2-4. Afru dopa bai dopa joba nglayana. Habai ha nanglayana. Krengsa-krengsawo aseri ingana. Bangla bo phayana. Afro noro krom jagana. Satok jakna bagai yafari rohor jagana. Noro pothar jagana. Hamnya bangdurma bai baksa baksani hamjak baima kemarirugana. Matai chapter 24 verse 7-12. Mol paina nogo sat motok tik tongnai aboti borok phayana. Borok norok no muni iri hai khini sanai. Bo phayana khini ko riyadiba bukobo. 2 Peter chapter 3 verse 3-4. Afro jari fatarok kabang ma pasawi paksa no lamak bara rowana. Matai chapter 24 verse 11. Abon babino Jisu parokno hai khini saka kose tongdi kemo bai lama ta bara sakti. Tamon khinke baksa ani mongui angno masya khini sapayana. Hake baksa no lama bara rowana. Matai chapter 24 verse 4-5. Takuk takuno potharna bagai rom rui rohorana. Bufa bahaino busano rom rui rohorana. Busarok buma bufano sak nangya ngei borokno potharana. Mark chapter 13 verse 12-13. Afru baksa usruwana. Bobo bono rom ruwana. Bobo bono naisle layana. Afru diari fatarok kabang ma basawi baksa no lama kore ruwanu. Hamia bang ruk ma bai baksa ni hamjak laima kemariruganu. Tamoke soyui mansukne borok bose mathang jaknai. Hake kaito ni hani okotmak khana rina bagai girjaganu. Afruke om mol payanu. Matai chapter 24 verse 10-14. Afro a digi sigi paikino salmanagana. Talte singla nokhan atukri rok klayana. Nokha ganangai jangli jagana. Afro ke borok di sajala phina nai tongkaknai nokha sijagana. Afro sumjani bebak bosong kablayana. Borok ni saglano nokhani sumuyo ke apply ingri belai singsa sakhe hamanugana. Totro kotor sotoni pungana hake ini swari rokno haktor babai gruyo rohorana. Borok ini songja borokno haktor ni yapang tusukni thongphayana. Matai chapter 24 verse 29-31. Botewai sa phaifinai sumsok sukna bagiya
bono naisingni tongnai rokno mathangna bagui se fainai. Hebrew chapter 9